Бисмиллах, алхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах, бусалба вежарий. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «أربعة يبغضهم الله عز وجل». Виъ ву, оцу виъна везий сийлахь волу АллахӀ Дела оьгӀазвахна ву аьлла. ХӀара диъ хӀума шегахь долуш волчунна АллахӀ Дела оьгӀазвахна. Муьлш бу уьш? Хьалхарниг: البياع الحلاف. Дукха дуйнаш дууш, ша йохк-эсал лелош верг ву, дуйнаш дукха дуу цо. والفقير المحتال, ша къе ву иза, хӀетте а кура ву иза. Иштта волуш волниг, والشيخ الزاني, жимал дӀаяьллашехь, и зина тӀаьхьа ваьлла лелаш хила волуш волу, тӀаккха стаг ву. والإمام الجائر, харцонна тӀехь волуш волу, нийсо ца еш хила волуш волу имам аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу виъанна цара тоба динарш нисдалахь, АллахӀ Дела оьгӀазвахна ву аьлла. АллахӀ Дала шен оьгӀазвахна.